بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maa baf mori baade, maa bafolla fuainde kessú hédmot gorí faribó né? Maa bafor kessú forman gorí faribó né? Hásaton zetará niki maa baf duniyat táite, ziyata táite, maa bafor forman gorí no fare, maa bafolla bálai gorí no fare, maa baf mori baade gorí faribó né? Ar gorí faille hon ciz loiyóre gorí fare de, yián ekkán mosala. Musnadul Imam Ahmad ar endilla Abu Daud, Ibn Majah, ere uggwá hádis aiccé de, manúic uggwá hoódde, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam re, هل بقي علي من بر أبوي شيء بعد موتهما أبرهما به؟ Ya Rasulallah, añár uore, añár maa bafor formandari, tará mori baade kessú asé né? Ítara mori baade taráre añí formandari goríbolla. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, نعم، خصال أربع. Ói hoódde asé sairgán ciz. الصلاة عليهما, ítaralla dua magon, والاستغفار لهما, ítaralla istigfar goron, yani guná maf son, وإنفاذ عهدهما, tará maa bafe honókkán ahód goijjé de óile tore, ahód yián fura goron, yián adai goron, وإكرام صديقهما, ar tarár fuañijja ziín asé, ínoré ekram goron, وصلة الرحم التي لا رحم لك إلا من قبلهما, ar ítarar hás egana guccí, tor maa bafor hás egana, ziín niki tolla ítara bade ar egana nái. Hoóde ínoré sila goron, ín loi taalluk rakón, aza rakón, ín loi bála muamalat, elakat rakón. Hádis ibár isnad mazé kessú zoaf asé, walakin hádis ibá loiyaré amol gorá za ulama ókkolor hañsé. Toi binnisba hádis ibár cawahid ó illa kessú asé. Dóro masalan, Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde Muslim Corifor riwayator mazé, Sahih Muslimor riwayator mazé, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Honó uggwá ibne Adam moille tar amolnama bon ói zagói, illa tinnán rastattú kúla táke de. Sodkai jariya, yáto elóm maincé faida fa dille ehón duniyar mazé di giyé de óile, yáto uggwá bála fua, fuaye dua goré de óile. Toi moijjé de manúic íballa sodka goron nan, yiánor mazé yó mora manúic íba faida fa. Saad radiyallahu anhu hoódde, يا رسول الله، إن أمي افتلتت نفسها وأراها لو تكلمت تصدقت، فهل ينفعها إن أتصدق عنها؟ فقال: نعم. Hoódde, ya Rasulallah, añár maa atikká duniyattú mori giyói. Añí uggwá yián buzídde, añár maye zodi húc táito, añár maye zodi mati faitto buli sodka goitto moribar age. Eén óile, ya Rasulallah, añár maar torfóttu añí sodka goille faida faibo né? Hoóde ói, ibá hádis sahih. Cékul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah tañí hoódde, uggwá mora maincór torfóttu hóc goron nan, kurbani goron nan, endilla gulam azad gorí don nan, mora manúic íballa dua goron nan, íballa istigfar goron nan, iín hoóde mora manúic íba faida fa, aimma keram bekkúne ittefak, yíanor mazé honikka hélaf nái. Toi hotá uán hoilam de yar agottú, hoboror mazé zaiyóre hotó maincé Suratul Fatiha fore, hoboror mazé Kuran fore. Yián óilde ki agor sahaba keram, endilla salafe salehin, tarár hañsé maruf no accíl. Etolla yián mana ehón hoór ulama ókkole. Toi yián no gorón sa. Toi Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad, tarár aksar riwayotor maze tará yián mana goijjé, tará yián mokruh buli hoiyé. Yáni hoboror maze Kuran foron nan. Toi yián kini gori añí onoráre zanai dir, hás gorí zetará niki maa baf mori giyói, duniyattú maa bafolla honó ekká hédmot gorí no fare, ítara mozid maa bafolla dua goró. Mozid sodka goró, hás gorí sodka jariya, endilla wokfo, ín goró, ar dua ókkol beci gorí goró. Hoj gorí faille tarár torfóttu aró gom óibo, kurbani gorí faille aró gom óibo. Toi endilla umra gorí faille aró gom óibo. Iínor maze honó ulamar hañsé ektelaf nái, cók nái tarár bútore. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.